Y drôn sy'n dod â'r parseli. Alla i ddim bod yn hollol siŵr oedd y drôn sy'n dod â'r parseli yng nglas y dydd yn 'y nabod na'n cofio ni i ddechrau. Ond dyma adael briwsion ar stepan drws. Sosar bach o lefrith neu ddŵr, cofio cracio'r rhew ar dywydd oer, ac mi daliai o weithiau yn hofran rŵan, yn aros i weld ydan ni hyd lle. Dwi wedi cymryd at sgwrsio ag o, a dalw ambell linell o gân drwy lwch y cof. Yr unig adyn byw welwn i rai dyddiau. Un dydd, mi perswadiai o ei lanio ar flaen fy mys. Sŵn i bropellers bach yn suo'n 'y nghlust, a bita o'm llaw. Mae wedi croesi meddwl i hudo i gwt neu drap ar waelod yr ardd, ond mi dorrai 'nghalon. Ag yntau fod yn rhydd. Doedd o ddim yno pan ddes i lawr bore 'ma. A dwi'n meddwl amdano. Tybed lle mae o? Yn lladd terfysgwyr mewn anialwch pell, ella, neu'n llorio'r holl awyrennau mewn meysydd awyr na wyddon ni ddim amdanynt.